Hilai mun hi Lamka, Zoveng masanga Meitei hon ju le sa ana joh uva, ina, vangoi deh lai uva ana chen nau hin tale Lamka dinga thi masapen pa jong chu hilai mun hi ahi ati, athina sepai pension pa chu. Tale tua single lasa them tah, ong ngai tah. Tua hi nu akai tan, Nu Helamboi, ama upa chu ahin, lai puluna pa hi thi ahi ti jong kajan, ken jong ka chu kahet chen pon, hijongle tunia kasei nom hi ahile, ipi tia ti imacha hi naipoi, khulang, mun dang dang a, amin jong kahet pon lang ho khu. Ha lo le dan dan a khu, khonunga iti kahi a khu ana lo ding ham. Hitabang in, min i gam u hi hitai, ilopi jeng u hin, chi hon ihet lou u hin. Haosa, thaneina, kiti ho ahi phat na hi, haosa anop nop bol phat na, i galmi te jong anop nop na mun a cheng thei u ahi. Ahile tulai mi tamtah in ibola, kani lei, hi Hakha kha kikha jou lou ham tile, natong ho hin, akum aja a hi plan abol u ahi. Ahile, kum 10 tabang lut plan khat chu kibol ta hen lang, thingkeh, tekah bang khan haiphung kiphut tale. Aga kah a chu kum 4 kum 5 beh lut ding ahi. Hiche kah a chu i haosa thaneina noiya kicheng ahi jeh a chu iti ham haosan ideldoh ham. Ideldoh le laiya kum ijat ham khat kinepna inei, kum ijat ham khat tha sen lutna ho, sum le pai suh lutna, tha le jung sen ho chu free ahi ji tan ahi. Hijeh a chu kum 5 kum 6 jou lang plan kiti chu imun a hi, i in mun a ahilou le tulai a hi boi ahi, haosan thaneina chu. Ajeh chu kani ho khu itile, lha 3 ho lutna ahin, hoitah a isim le, lha 3 lutna ahin. Lha 3 sunga chu aga kine ahin, a shortcut dan dan chu aphat lou vanga. Hijeh a chu mi jouse hin, hiche kani lang joh hi anei ahin. Hijeh a chu tuna chu isei nom u chu ipi ham tile, haosa chu um ding ahi, thaneina jong nei diu ahi, ahin vang, khuchaga sunga, adei phat le adeldoh, adei anop phat le achengsah kiti, anop phat le aleosah, anop phat le mitmona ding ahosah, anop phat le deldohna ding ahol a, adeldoh jeng kitina, thaneina pen pa vang hi, hiche pa vang hi, haosa in akituh gah vang hi, hiche pa vang hi aphat louna hoitah in aum in ahi. Hiche jeh a hi genthei jong, mi vaicha jong itam u, chaga jong itam u, tale, hitabang jeh a hi igamsung uva nisa khamna thei ne tabang hi tam ahi. Chutabang chu umlou hihen lang hile, mi jouse hin, kani lei bol jouse hin, koiman abol nom a abol ahipoi. Ajang keiya sei dinga chu emergency a galah thei na, agang pen muchi jong hi, sum kitam muna pen muchi jong hi ahi. Hitabang chu ahi jeh a chu mi jouse hin hiche kani lei hi abol ahin, hijeh a chu kasei banga chu haosa jong nei ding ahi, thaneina jong nei ding ahi, ahinla khuchaga khat in kinem tah a kum 5, kum 6, kum 10 plan a anei. Hiche vang chu suhkehpeh lou ding. Hitabanga chu tilkhou a achenna mun jong chu dettah hisah ngai. Haosa um vanga anop phat le anodoh, anop phat le achonlut, achenlutsah kiti ho jong, hiche power jong hi lahdoh ngai ahi. Chutile khuchaga ho jouse jong hung kinem intin, agamsunga lungmong in hung cheng intin, achen chenna hung chet den intin. Kani lei bol sanga min akum aja a plan ding, atu achate khanga theiga in ahin vahna ding, hitabang theiga jong chu tu thei dimset ahin. Hijeh a chu tunia hi haosa, upa ho hihen lang gamnoi thingnoi ho jongle, hoitah a igel phat diuva deium pentah chu ahile hichu ahi. Hijeh a chu khuchaga khat akhoa lungmonga achenna dinga chu, eihon jong ipi ibol uva pha ham. Tale kani lei ho suhmangna dinga chu power angaipoi, tale thingnoi mi ajat jat ngaipoi, police ajat jat ngaipoi, armed force ijat ngaipoi. Amavang akhosunga cheng ho chu ahinkhoa atu acha khang geiya kinepna khat akisemdohna diuva chu lampi gonpeh ding. Hiche lampi chun kani lei ho ibolnau, kani business ibolnau ho ahin kha ding ahi. Chuti louva ahile, khut khat na power a hun ama koima kimo kha theilou ahi. Ti kasei banga chu haosa jong thaneina pe ding ahin, athaneina a power ho jong hoitah a pe ding ahi. Ahinla, khochaga idei phat le deldoh, idei inop phat le chensah, inop phat le leosah ding kiti ho vang chu, hiche thaneina lang vang hi mipi jong Mipi khun a ipeh diu ham, committee khun a ipeh diu ham, authority khun a ipeh diu ham khat vang chu ngai hi. Chuti teng le ta chu in bol teng u le, i gamsung uva hi mi achen chen na hung kihou in tin, i gamsung uva mi achen chen na hung kitup in tin, kum 10, kum 20 lang plan a, atua cha khang gei a hitia tu thei ga chu ahin vahna thei ding lampi chu ahin ngaito diu, ahin bol teng u le ta chu mi nop hung kikhel, hung kikhel, hung kikhel ding. Laiya chu nang le kei force a kani lei vat jong ngai talou, police in jong avat ngai talou hi. Hia chu tuna hoitah Kuki nam mite hi, Kuki Zo nam mite, ka sopi Zo nam mite hin, koi koi hijongle hoitah chi phat ni, hoitah igel phat diu va. Pakai Jesu Christa mina ikitem u ahi, kakipah e, seikhel val, seikhel seival jouse, Pakai Jesu Christa min in kingaidam taute.